Ille ego qui fuerim tenerorum lusor amorum, quem legis ut noris, accipe posteritas. Summa mihi patria est gelidis uberrimus undis, milia qui noviens distat ab urbe decem. Editus hic ego sum, nec nono tempora noris, cum cecidit fato consul uterque pari. Si quid id est usque apro avis vetus ordinis heres, non modo fortunae munere factus eques. Nec stirps prima fui genitosum fratre creatus, qui tribus ante quater mensibus ortus erat. Lucifer amborum natalibus affluit idem, una celebrata est per duo liba dies. Haec est armiferae festis de quinque Minervae, quae fieri pugna prima cruenta solet. Protinus excohimur teneri curaque parentis, imus ad insignes urbis ab arte viros. Frater ad eloquium viridi tendebat ab aevo, fortia verbosi natus ad arma fori. At mihi iam puero caelestia sacra placebant, inque suum furtim Musa trahebat opus. Saepe pater dixit: Studium quid inutile temptas? Maesionides nullas ipse reliquit opes. Motus eram dictis totoque Helicone relicto scribere temptabam verba soluta modis. Sponte sua carmen numeros veniebat ad aptos, et quod temptabam scribere versus erat. Interea tacito passu labentibus annis liberior fratri sumpta mihique toga est. Induiturque umeris cum lato purpura clavo, et studium nobis, quod fuit ante, manet. Iamque decem vitae frater geminaverat annos, cum perit et coepi parte carere mei. Coepimus et tenerae primos aetatis honores, eque viris quondam pars tribus una fui. Curia restabat, clavi mensura coacta est, maius erat nostris viribus illud onus. Nec patiens corpus nec mens fuit apta labori, sollicitaeque fugax ambitionis eram, et Petraoniae suadebant tuta sorores otia iudicio semper amata meo. Temporis illius colui foveque poetas, quodque aderant vates, rebar adesse deos. Saepe suas volucres legit mihi grandior aevo, quaeque necet serpens, quae iuvet herba macer. Saepe suo solitus recitare propertius innis iure sodālicī quō mihi iūnctus erat. Ponticus Hērō, bassus quoque clārus iambīs dulcia convīnctūs membra fuēre meī. Et tenuit nostrās numerōsus Horātius aurīs, tum ferit Ausonia carmina culta lyra. Vergilium vīdī tantum, nec avāra Tibullō tempus amīcitiae fāta dēbet īre meae. Successor fuit hic tibi Galle propertius illī, quārtus affīxerī temporis ipse fuī. Utque ego maiōrēs, sīc mē coluēre minōrēs, nōtaque nōn tardē facta Thalīa mea est. Carmina cum prīmum populō iuvenīlia lēgī, barbarae secta mihi pisve semelve fuit. Mōverat ingenium tōtam cantāta per urbem, nōmine nōn vērō dicta Corinna mihi. Multa quidem scrīpsī, sed quae vitiōsa putāvī, ēmendātūrīs signibus ipse dedī. Tum quoque cum fugerem, quaedam placitūra cremāvī, īrātus studiō carminibusque meīs. Molle cupīdineīs nec inexpugnābile tēlīs cor mihi, quodque levis causa movēret, erat. Cum tamen hic essem minimōque accendere ignī, nōmine sub nostrō fābula nūlla fuit. Paene mihi puerō nec digna nec ūtilis uxor est data, quae tempus perbreve nūpta fuit. Illī successit, quamvīs sine crīmine coniūnx, nōn tamen in nostrō firma futūra torō. Ultima quae mēcum sērōs permānsit in annōs, sustinuit coniūnx exulis esse virī. Fīlia Memmia bis prīma fēcunda iuventa, sed nōn ex ūnō coniuge fēcit avum. Et iam complērat genitor sua fāta novemque addiderat lustrīs altera lustra novem. Nōn aliter flēvī quam mē flētūrus adēmptum ille fuit mātris proxima busta tulī. Fēlīcēs ambō tempestīvēque sepultī ante diem poenae, quod periēre, meae. Mē quoque fēlīcem, quod nōn vīventibus illīs summiserim, et tē mē, quod doluēre, nihil. Sī tamen extīnctīs aliquid nisi nūmina restant, et gracilis strūctōs effugit umbrā rogōs, fāma parentālis sī vōs mea contigit umbrae, et sunt in Stygiō crīmina nostra forō, scīte, precor, causam, nec vōs mihi fallere fās est. Errōrem iussae nōn scelus esse fugae. Manibus hoc satis est, at vōs studiōsa revertor pectora, quī vītae quaeritis ācta meae. Iam mihi canitiis pulsis melioribus annis venerat antiquas miscueratque comas. Postque meos ortus Pisaia vinctus oliva abstulerat tecens praemia victor eques, cum maris Euxini positos adlaevat Tomitas, quaerere me laesi principis ira iubet. Causa meae cunctis nimium quoque nota ruinae indicio non est testificanda meo. Quid referam comitumque nefas famulosque nocentes? Ipsa multa tuli non leviora fuga. Indignata malis mens est succumbere seque praestitit invictam viribus usa suis. Oblitusque mei ductaeque per otia vitae insolita cepi temporis arma manu. Totque tuli terra casus pelagoque quot inter occultum stellae conspicuumque polum. Tacta mihi tandem longis erroribus acto iuncta pharetratis armatis ora getis. Hic ego finitimis quamvis circumsonar armis, tristia quo possum carmine fata levo. Quod quamvis nemo est cuius referatur ad aures, sic tamen absumo decipioque diem. Ergo quod vivo durisque laboribus obsto, nec me sollicitae taedia lucis habent. Gratia, Musa, tibi, nam tu solacia praebes, tu curae requies, tu medicina venis, tu dux et comes es, tu nos abduces ab histro, in medioque mihi das Helicone locum. Tu mihi quod rarum est vivo sublime dedisti nomen ab exequiis quod dare fama solet. Nec vidi dextra ad praesentia livor iniquo ullum de nostris dentem momordit opus. Nam tulerint magnos cum saecula nostra poetas, non fuit ingenio fama maligna meo. Cumque ego praeponam multos mihi, non minor illis, dicor et in toto plurimus orbe legor. Si quid habent igitur vatum praesagia veri, protinus ut moriar, non ero terra tuus. Sive favore tuli, sive hanc ego carmine famam iure tibi gratis, candide lictor, ago.